على الظالمين. وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Alhamdulillah, pada engkasiki napasiruntu pemeng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ri lalenna yewe wennie, namamuare atau pada engkaki simata hartujunna agama Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iye narampe haddese makkeda, "Man yuridillahu bihi khairan," Subhanahu wa Ta'ala deceng, majeppu dipappahangngi ri tujunna agamae. Biasa tuli nasengngi alena pahangngi agamana Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Napakkegunaiwi akkalenna, akkalengnge. Nasaba menengnge iyaro akkalengnge diaccueri, de naparellu dipaturung akorangnge. Nasaba magai Puang Allah Ta'ala napaturung mopi adanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de seddi natama akkaleng. Makkoniro makkeda, engkanna napaturungi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala akorang, engka de nullei ratte yarega pahangngi akkaleng. Berarti akkalengnge makkacue lao ri akorangnge. Tennia akorangnge maccue ri akkaletta. Dan seperti inilah akidah as-salafus salih, para sahabat ridwanullah. Alhamdulillah, engkasiki sambungiwi aggurutta ri duae kitta, kitab Sahih Bukhari. Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Nekia de nasininna haddese sahih engka maneng okko Sahih Bukhari. Engka to okko Sahih Muslim, engka to Sunan Abu Daud, Sunan At-Tirmidzi, An-Nasai, Ibnu Majah, Ad-Darimi, Musnad. Dipuada makkeda tongeng ye. Jadi hadis, jadi Bukhari hadis-hadisnya sahih. Nekia de nasininna haddese sahih engka maneng okko Sahih Bukhari. Makkotopa naritu pemeng kitab Bulughul Maram. Iyawe kitta'e napaddeppungengngi Al-Hafiz Ibnu Hajar ri tujunna masalah-masalah fikhi. Panritata Al-Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. حدثنا إسماعيل قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، majeppu surona Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pakulisi makkeda yakko diangkalinga makkedaki Rasul berarti suro, tau disuro, tau diappalettukeng. Ya, de nabarani tambaiwi, de to nabarani kurangi. Iyanatu nakenna aya'na, siseng-siseng nappalettu pole ri hawa nafsunna. In huwa illa wahyu yuha. Sangadinna yamanenna nappalettukengnge nabi. Yakko makkedaki Nabiyullah, biasa makkedaki nabitta, nabi bettuanna tani kurangiwi, de to nabarani tambaiwi. Karena dia pembawa berita. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tala'a lahu Uhudun. Tala'a lahu Uhudun, bettuanna naik Uhud, yaitu mengelilingi Madinah. Kemudian Gunung Uhud ini adalah akbaru jibalin bil Madinah. Ri wettu naitana Nabitta sallallahu alaihi wasallam, maringngerangi Nabitta. Napojiki. Buhu, ya. Hah? Di sekitaran Gunung Uhud, yang kemudian pada peperangan tersebut, setelah Perang Badar, yang kemudian ternyata umat Islam pada saat itu tujuangngi ditiwi iyaro sewwa-sewwae, nainappa nakennaki abala, aga diaseng? Macilaka iyewe onrongnge. Macilaka iyatu wettue. Maja iyatu ditappi yarega ditiwi. Dan sebagainya. Menengnge idi ugie. Kia Nabitta sallallahu ini, bayangkan, iyaro wettue Nabitta sallallahu alaihi wasallam terluka. Bahkan sesa sahabat makkeda mate to Hamzah. Ingat itu, tentu bertambah kesedihan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nekia aga naseng Nabitta, iyanawe bulu pada napuji manekki. Tidak boleh kita meyakini ada waktu yang kemudian membawa kesialan. Nappa degaga dallelena, de to gaga hubunganna. Degaga dallelena, de to gaga hubunganna. Nappa diaseng makkeda iyanawe cilakaika. Tidak boleh. Ya. Dan itu masuk dalam masalah at-tasya'um. Ya. Setelah itu matu momponi aga diasengnge, ya, appammaliang. Dappemmalianni. Keto makkeda pemmali naseng, keto makkeda pura wangkalinga pemmali itu bettuanna yakko dipabbahasa Ara'i fi'il madhi. Gau lalo. Gau pura lalo. Pemmali fi'il madhi. Kepau makkoro. Bettuanna anu gau pura lalo kejajiang, nakitaurangngi kejajiang pimeng gangkanna napparingngerangi. Ya. Pemmali. Tapi pemmali itu di dalam bahasa Arab biasa to dibettuangi at-tiyara, biasa to dibettuangi at-tasya'um. Engka seddi kitta melo ubacangekki yewe, nasaba yewe kitta'e polei bate ukina anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle tentang masalah at-tasya'um. Yewe kitta'e naukiwi nasaba tellu bahasa. Bahasa Arab, bahasa Ugi. Nasenni kitta'na makkeda Kitabu Syifa'il Af'idah. Kitab pappasaunna atau pabburang sering mengatasnamakan makkeda anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman, nalarapenna, alarapanna, nalarapenna, alarapanna. Toloe sompe ri essona Araba. Naluru soro karena nasitujuanni oro, karena nasitujuanni esso naddennekenna posi'na. Esso naddennekenna posi'na. Atau bersetuju dengan hisab ketiganya Ladoma, nama satu bilangan kepercayaan orangnya di perjalanannya itu. Nya di perjalanannya itu. Yarega napocilakangngi, yarega napocilakangngi, napobirasangngi, wal iyazu billah, makkunie rippe'na puasengnge pemmali. Definisi pemmali. Yang biasa orang Bugis, ya, appongenna pemmalie, ya, appongenna pemmalie, asal usul pemmali. Sejak dahulu kala, asal usul pemmali. Sejak dahulu kala, di zaman kafir jahiliyah, atau sebelum zaman purba kala, walaupun bagaimana penting maksudnya dan besar hajatnya, jika bersetuju dengan yang dipantangkannya itu, dengan yang dipantangkannya itu, maka tiada boleh sekali-kali itu, maka tiada boleh sekali-kali. Bettuangi. Bettuangi. Namiro riolo narekko meloi sompe, yarega loi ri pasae mabbalu, mangelli, nasappai riolo, mangelli, nasappai riolo manu'-manu' maccekkengnge, nanatajengngi luttuna, narekko luttui ri ataunna, napajajini akkattana. Ya, namua luttui ri abiona, ya, soro lempui na de najaji joppa gangkanna narekko maseke'ni pattujunna, na de topa namelo luttu manu'-manu'e. Naita-itaiwi launa. Kan natajengngi, de luttu, jadi alena rukai nappa naita launa ero manu-manu. Makkoni tentang kitab Anre Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Itu memerangi tentang masalah-masalah appemmadiang. Ya. Dan diberikan contohnya. Ya. Yakko mabbalu-balui, nengka pengelli de tu nelo makkeda de gaga. Makkeda iyana tu, Pak, masempoi. Padahal masempo de gaga. Allahu Akbar. Kini kesialannya yakko makkeda de gaga. Aja makkeda de gaga. Akkeda ko masempo. Nabitta, "Hadza jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu." Iyanewe bulu yang dia mencintai, makkeda iyaro bulue mappoji. Apakah masuk akal bahwa gunung itu punya perasaan? Iyanato narampe Puang Allah Subhanahu wa tentang ujian. Renringe engka. Iyaro denre upudaki makkeda iyatu akkalengnge engka paggangkanna. Na iya akorangnge adanna Puang Allahu Ta'ala iya pancajiwi akkalengnge. Jaji narekko makkedai Puang Allahu Ta'ala ada perasaannya mencintai, apakah kemudian akal kita ini akan menolak, ditolak kan? Dan di sinilah akar, apa namanya, masalah yang muncul dengan filsafat akal. Ya, mereka ini pantasnya disebut dengan Ar-Raziyun. Pemujanya apa, Ar-Razi, Fakhruddin Ar-Razi. Pemujanya itu. Selalu mengatakan tidak masuk akal. Ya, nasaba magai akal tuli napake. Terutama dalam dua mitu naseng tongeng, yakko tenna Asy'ariyah, Maturidiyah. Aga diaseng Maturidiyah, bettuanna nekia idi de dissengi. Dan ini mirip dengan pemikiran Mu'tazilah. Pahanna Mu'tazilah seperti itu. Gaga sipa'na berarti de to gaga Puang. Kemudian yang kedua adalah Al-Asy'ariyah. Aga diaseng Asy'ariyah, ya, yang kalau kita membaca kitab-kitabnya yang belakangan ditulis, beliau sendiri rujuk dari pemahaman tersebut. Ada tiga pada Al-Imam Abu Hasan Al-Asy'ari. Al-Asy'ari itu adalah makkeda engka bettuan seperti yakko makkedai, ya, Allahu 'alal 'arsy istawa. Allah di atas arsy. Di atas. Yakko makkeda di atas seperti onro tu. Makkedaiwi menurut, dena cocok Puang Allah Ta'ala engka onronna. Kemudian bahwa semua itu tidak pantas bagi Allah Subhanahu. Sininna ayat-ayat yang menjelaskan di dalam Al-Quran Allah punya wajah. Mereka ingkari itu dengan apa? Dengan akalnya. Akkalenna napake. Mereka agi napau Puang Allah Ta'ala, iyanatu tongeng. Dengan tuduhan apa? Al-mujassimah. Ada mujassimah? Menjisimkan Allah. Inilah muskilah atau masalah sejisim. Ambil kesimpulan bahwa di dunia ini atau hanya ada dua, ada jisim dan tidak ada jisim. Jisim itu, iyaro angingnge jisim atau tennia? Angin itu jisim atau bukan? Ragu-ragu niro? Ragu-ragui. Yakko makkedako tenna jisim, berarti mupappadani tu Puang Allah Ta'ala dalam anggapan. Yakko istilah ini adalah istilah yang tidak dikenal di sebelumnya. Istilah bid'ah. Tidak diterima ini istilah. Istilahun ghairu syar'i. Tidak, bukan istilah syariat. Makkeda ini kamu menuduh bahwa Allah punya jisim. Tidak, ini tidak, hilangkan istilah itu. Tidak ada dalam Al-Quran. Degaga di Al-Quran. Jisim tidak jisim tidak ada di dalam Al-Quran. Allah memperkenal istilah baru. Yakko makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir." Benar Maha Melihat. Ya, nappa makkedasi mendengar tanpa pendengaran, melihat tanpa penglihatan, sendiri bingung. Maturidiyah dan Asy'ariyah tidak akur. Nawawi, Imam Al-Ghazali, dan imam-imam yang lain, mereka ada yang menempuh tafwid, berarti makkeda, narekko engka to masengngi makkeda narekko engka sifa narampe Puang Allahu Ta'ala makkeda, iyatu de padongo-dongo. Tapi semuanya ada empat. Asy'ariyah terbagi dua. Asy'ariyah muawwil dan Asy'ariyah mufawwid. Begitu pula dengan Maturidiyah. Maturidiyah itu tidak semuanya menyerahkan maknanya. Ada juga muawwil, ada juga mufawwid. Eppa. Biasa yakko massere. Ya. Dan alhamdulillah untuk mata kuliah itu, yakko de namumtaz ya mata kuliah berarti jayyid jiddan. Mappammulaki mappesantreng. Dan itu ada sesuatu yang memang menjanggal di dalam hati, yang ayat mutasyabihat. Nah, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, engka kebettuanna, kebettuanna, aga bettuanna, jari. Ini bettuanna iye. Maturidiyah, mereka bertemu Subhanahu wa Ta'ala. Ceddi makkeda de dissengi bettuanna, ceddi makkeda tennia tu bettuanna. Kemudian leppa, kemudian leppa-leppa mi, tapi pada akhirnya akan leppa-leppa mi, tapi pada akhirnya akan masuk surga. Wah, dena nane, dena pakai masuk surga. Wah, dena nane, dena pakai guna ni akkalenna. Tapi kepada orang-orang yang kemudian memahami agama Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai dengan pemahaman salafus saleh, tidak berarti kita betul-betul menyandarkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu pula para sahabat ridwanullahi alaihim. Baik. Hadza jabalun yuhibbuna wa nuhibbuh. Allahumma inna Ibrahima harrama Makkata. Ya Allah, Ibrahim, ya, telah mengharamkan Makkah. Bettuanna pura napattentu gangka tanah haram. Pammula yewe lettu ko ye. Wa inni, dan saya, uharrimu ma baina labatnya, antara ini dan ini, antara dua batu, batu hitam. Ya, apa namanya itu. Jaji aga yewe masuk dalam pembahasan masalah khilafiyah. Lalu kemudian keharaman, maksudnya ini kemuliaan, tanah haramnya. Ya. Iyatonaro nasisalangi panritata makkeda mana yang lebih afdal, Makkah dengan engkai Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ko massempajakki Masjidil Haram, yaitu 100.000, ya. Jadi berbeda dengan di Madinah. Madinah. Kemudian, beberapa dalil yang berkaitan dengan keutamaan Gunung Uhud. Ya. Di antaranya adalah hadis tentang orang yang mensalati jenazah. Dia akan mendapatkan 1 qirat. Narekko lettu naita pura lemme, dia akan mendapatkan 2 qirat. Qirat yang dimaksud ini adalah dua gunung, qiratan berarti dua gunung besar, ya, sebesar Gunung Uhud. Dia mendapatkan keutamaan tersebut. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Kasi kita makiwi ri kitta maduae, iyanaritu kitab Bulughul Maram. Alhamdulillah, kasiki melo tamakiwi seddi bab ri tujunna sempajanna to mallalengnge, al-musafiri wal maridi, makkotopa naritu to malasae. Tidak seperti biasanya. Yang biasanya patang rakang mancaji duang rakangngi. Ya biasa, ya sempajang tettong, degaga tau ri lepo'na yewe lino sangadinna pasti engka nasewwa wettu massu kampongngi. Atau engka nasewwa wettu namalasa. Jadi, benena Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu Aisyah radhiyallahu anha, makkedaiwi, "Awwalu ma furidatis salatu rak'ataini," iyatu bunge. Ya. Di agasenna diwajibkanna iyaro sempajangnge duang rakammi. Dua rakaat. Fa uqirrat salatus safari. Iyanaro dipattentu ri sempajang allalengengnge. Iyaro duang rakangngero. Wa utimmat salatul hadari. Nekiya narekko sempajang al-hadar, to de'e nassu kampong, ya, maka itu kemudian dipassokkui patang rakang. Walil Bukhari, hadis riwayat Bukhari, lafaznya Bukhari, "Tsumma hajara," nappa iyaro Nabitta massu kampong, hijrah. Fafuridat arba'an, mancajina iyaro duang rakang. Nekiya iyaro sempajang safare allalengengnge tette'i duang rakang. Zada Ahmadu, natambai toi te'i ganjil, tette'i tellung rakang. Nasaba iyaro sempajang wittiri'na sempajang essoe, ya. Ka wittiri wenni, ka wittiri'na esso, wittiri'na essoe, apa namanya? Puriwi sininna sempajang. Cappuri sininna sempajang ri wettu essoe, iyanaritu magribi. Naiya paccappuriwi sininna sempajang pennie witri. Iyanatu nakkeda Nabi, "La witrani fi laila," de'ki nawedding massempajang witri kedua lalenna siwennie. Karena Nabi ta, "Ij'alu akhir salatikum witra," pancajiwi ya sempajang paccappuremmu iyanaritu witri. Wala subha, atau pada sempajang subuh, fa innaha tulu fil qira'ah, nasaba magai tette onrakan nasaba malampe. Ya, ada yang mengatakan, aga senna engka benar, tambah mengatakan tidak. Kesimpulan makkeda, iyaro hukum daripada salat safar itu engka makkeda assalenna dua rakaat. Iyanawe dalilnya. Namanya al-azimah. Betul. Kita kana yaqsuru fis safari wa yutimmu. Engka nengka mengkasar salatnya ketika safar, engka to nengka napassokkui. Wa yasumu wa yuftiru, engka nengka mappuasa, engka nengka de'. Nekiya haddese malemmah. Bahkan Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah menyatakan bahwa hadis ini, ya, kadzibun, dusta. Ya. Syekhul Islam, oke, ini atas semua lawan debatnya. Ulama yang menyelisihinya. Bahkan ulama naseng alena makkeda, kita mengatakan Syekhul Islam, ko berdebai, ya. Dia memang kuat hujahnya. Tajam tulisannya. Tulisan-tulisannya itu hampir membantah semua sekte-sekte yang ada. Panglima-panglima perang. Ya, melawan Tatar itu memang langsung berhadap-hadapan. Ya. Ada satu mauqif, kejadian dia mengatakan, "Ali pesamanangi semua tawanan." Akhirnya kemudian Nasrani dan Yahudi. Akhirnya semua yang seperti ini. Tajam lisannya, tajam aga senna pulpenna, penanya, tajam pedangnya. Pemberani. Aneh. Yakko nasengngi tongeng, napaui. Biar bertentangan dengan siapa. Maka dia dipenjara. Kurang lebih prinsip Ibnu Taimiyah. Makkeda narekko mutikkekka, ya tona tu wettue gaga pasibuka. Nekia narekko mualippessakka, tona tu, ya, narekko aga senna kamu mengusir saya dari kampung, ya, jaji de metto gaga. Ya, dene lo cau. Mupenjara si, eko penjara merugi. Mulippessangi, dia akan ke berdakwah. Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullahu ta'ala. Tapi ceddi dua bok nabaca. Ya. Kemudian yang dia baca itu adalah kitab-kitab bantahang, de' tu nisseng mabbaca bo. Iya moto nabaca, iya moto inri asenna. Padahal iya masalah, iya bahasa, masalah yang dia bahas, masalah maksiatuhu, sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala membenci jika kita melakukan maksiat. Insya Allah pura sudah azan, kita lanjut. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. Makkedasi anre gurutta Al-Hafiz Ibnu Hajar, wa fi riwayatin, ri seddi riwayat, kama yuhibbu an tu'ta azaim, dipigau'i azaimuhu. Aga diaseng azaim, yaitu hukum asal dari hal tersebut. Pole ri hadisena Anas bin Malik radhiyallahu anhu, makkedai, kana Rasulullah, iyaro surona Puang Allahu Ta'ala, idza kharaja masirata salasati amyal, 3 mil belana atau 1 farsakh, majeppu Nabitta sallallahu alaihi wasallam dua rakammi napigau. Yasengnge 1 mil yaitu sekitar 1750 meter, berarti hampir 2 kilo. Hampir 2 kilo. Jadi kalau 3 mil, 5 kilo lebih seperempat kilo lebih, Nabi sudah mengkasar salat. Nabi sudah mengkasar salat. Paseleki tu mangkalingai. Ya. Baik, pasokui. Kemudian masih dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, makkeda, kharajna ma'a Rasulillah. Kami pernah keluar bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam minal Madinah ila Makkah, dari Madinah ke Mekah. Fakana yusalli rak'ataini rak'ataini. Iyaro Nabitta napigau'e dua-dua rakami najama. De napassokui patang raka. Hatta raja'na ilal Madinati, sampai kami kembali ke Madinah. Ya, sampai kami kembali ke Madinah. Jadi, iyaro Nabitta, siaga-siaga ettana monro ko Mekah, sikotoro ettana napigau dua-dua rakami sempajang napigau Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi, bagaimana hadis selanjutnya dari Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, makkedaiwi, aqaman nabiyyu, monroiwi Nabitta, tis'ata asyara yauman, 10 asara sibawa issa, dua-dua rakaat, yakko subuh sibawa mangribi de. Wa fi lafzin, seddi lafz sempajanna. Ya, 19 hari, lebih 2 minggu. Dalam riwayat yang lain li Abi Daud, sab'a asyrata, 17 hari. Dalam riwayat yang lain, khamsa asyrata, 15 hari. Dan dalam riwayat Imran bin Husain, samania asyrata, 18 hari. Ya. Jadi, narekko degaga akkatata monro, ya, artinya, ya, selama itu kita boleh mengkasar salat. Begitu pula dari Jabir radhiyallahu anhu, aqama bi Tabuka 20 yauman yaqsurus shalah. Makkeda ero Nabitta pura nengka monro di Tabuk selama, ya, 20 essona tuli nakassara'i sempajanna. Nakiwi hadise malemmai. Kemudian dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu, kana Rasulullah, ya Rasulullah, Puang Allah, tergelincir matahari, ya, relo mattama'na wettu loroe, akhkhara zuhra ila waqtil asri. Jaji, natunda iyaro sempajang loroe gangkanna pole wettu assarae. Jaji, dia melakukan perjalanan. Tsumma nazala fajama'a bainahuma. Ya, kopiro matu di alalengenna naleppang nasempajang, napasigabuni sempajang loro sibawa sempajang assara. Fa in zagati syamsu qabla an yartahila, narekko tamani wettu loroe, sebelum dia melakukan perjalanan, shalla zuhra masahani. Jadi narekko meloki menre Juppandang, depa natama wettu loroe, eloni. Kopi matu di lalengnge, tollepa massempajang loro sekaligus assara. Berarti yakko tamani daerah-daerah Maros, ya. Ya. Niki assara. Sempajang loro. Niki yakko mopi di kampongnge massempajang loro, iya patanrekang, ya, bukan dua rakaat. Kemudian, dalam riwayat, wettu massuki sibawa Nabitta fi ghazwati Tabuk, pada perang Tabuk, fakana yusalli zuhra wal asra jami'an. Iyaro Nabitta napasigabungi sempajang loro sibawa assarae, wal maghrib wal isya, mangaribi sibawa issae. Bettuanna satu waktu dilakukan. Ya, satu waktu dilakukan. Jadi itu kalau kita keluar assara, apakah dilakukan di waktu zuhur atau di waktu asar? Mangribi isya, apakah dilakukan di waktu maghrib atau dilakukan di waktu isya? Kemudian pole ri hadis Abdullah, aja namuponcokiwi sempajang, jangan mengkasar salat aqalla min arba'ati burud. Kurang dari empat burud dari Mekah ke Usfan. Ini yang diperpegangi oleh mazhab Syafi'i, ya. Engkalingami, jangan kalian mengkasar salat dalam perjalanan kurang dari empat burud. Aga diaseng burud? Ini hadis dhaif, ya. Hadisnya dhaif. Ada aseng empat burud, empat burud itu sama dengan sittata asyara farsakhan, yaitu 16 farsakh. Sedangkan 1 farsakh itu 3 mil. 1 mil itu tadi 1.750 meter. Jadi kalau dikali itu sekitar 48, ya, mil. Sekitar 84 kilo. Itu dalam mazhab Syafi'i di muhaddis. Mappakanessa makkeda ada jarak tertentu untuk mengkasar salat. Tidak ada satupun hadis yang sahih yang memastikan, menentukan bahwa jarak ini baru boleh mengkasar salat. Yakko degaga hadisena uppanna dikassara sempajangnge, yakko nasenni tauwe massu kampong. Itu kembali ke istilah. Kembali, bahkan yang ada tadi itu lebih dari 5 kilo, Nabitta dua rakaat. Yang penting direkenni massu kampong. Ya. Ya. Jadi aseng massu kampong. Ya kalau Sengkang, Pak macawe mi Sengkang, aseng massu kampong. Tapi di, makkeda massere, belum dia makkeda mi zahab. Itu paling orang Arab itu manessa. Yakko makkeda mi zahaba berarti lao mi. Yakko makkeda safar berarti lao massu kampong. Ada kepada istilah orang Arab menggunakan kata safar. Yakko ini massu kampong. Safar. Telo massu kampong. Yakko ini ya biasa massu kampong, yakko tu Maros, yakko Tanah Batu dia. Ya, pada ko Sinjai. Ya, Sinjai kan macawe. Ya. Tema beda Sinjai na Tanah Batu. Urf. Ya. Jadi, gaga dalele hadis manessa, sahih, hadis yang sahih tentang pembatasan kapan boleh mengkasar salat. Yang ada itu cuma menceritakan bahwa Nabi kalau keluar ke sini sudah mengkasar salatnya. Nabi di perjalanan sikoe belana, weddini dikassara sempajang. Degaga dalilena. Kemudian hadis dari Jabir radhiyallahu anhu, hadis lemah ini. Maka sebaik-baik umatku adalah apabila mereka melakukan dosa, mereka beristighfar, apabila mereka melakukan safar, maka mereka mengkasar salatnya, dan tidak berpuasa. Hadisnya dhaif. Kemudian hadisnya Imran bin Husain radhiyallahu anhuma, makkedai kanat bi, di sini baru masuk pembahasan salat bagi orang yang sakit. Makkeda Imran bin Husain, "Kanat bi bawasir." Ya, saya punya sakit bawasir. Ya. Kalasaku. Fasa'altun nabiyya, wa kutanangi lao ri Nabitta, pekkogaro bateku massempajang, makkeda Nabitta, "Salli qa'iman." Sempajakko nasaba tettong, ya, normal. Fa illam yastati fa qa'id. Nakko de mulle tettong tudanno. Fa illam tastati fa ala jambi, narekko de mulle tudangnge leuko. Ya. Kemudian hadis yang lain dari Jabir radhiyallahu anhu, makkeda, "Adan nabiyyu maridan." Engka nasewwa wettu Nabitta nacellengi to malasa, nacelleng, farama biha, nala Nabitta, ya, napassalawi. Wa qala, "Salli alal ardi in istata'." Nakko loko massempajang langsung ni musujuki itu lantai. Sini untuk disujuki. "Waj'al sujudaka akhfada min ruku'ika." Jadikan sujudmu itu lebih rendah daripada ruku'mu. Jadi, yakko dekat-dekat, ya, agak senang dicondongkan, lebih dicondongkan badan. Kemudian hadis Aisyah radhiyallahu anha, makkedaiwi, "Ra'aitun nabiyya," pura wita Nabitta, "yusalli mutarabbi'an," massempajang rigo engkana tudang salekkawi. Jaji, tentang salat duduk ini, idi bawang makkeda tegai masagena magello tasedding. Yakko makkadera magello tasedding, akkaderaki. Yakko tudang silekka magello disedding, tudang silekkaki. Yakko pada-pada tudatta nilalenna sempajang makkoniro. Intinya yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyaro bagaimana cara ruku dan sujudnya. Ruku dan sujudnya. Alhamdulillah, maggangkani narapitta matoni wettue. Insyaallah engkaki matu leccekiwi ri pembahasan bab tentang salat Jumat. Peneritua disi-disingeng mabarakka.